Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me installeerime AutoCAD Civil 3D 2017 versiooni esimest korda. 2017 versioon tuli välja aprillikuus 2016 ja selle versiooni installeerimiseks vajalikud failid me saame nagu ikka alla laadida autodesk.com veebilehelt, leides siit Civil 3D tarkvara alamlehe, võime klikkida Free Trial peal, sisestada seejärel e-posti aadressi, on meil võimalik laadida ka 2017 versioon alla. Minu üldine soovitus on olnud, nagu ikka, kasutada selleks Download Manager varianti, mis tähendab siis seda, et ma esmalt laen installeerimiseks vajalikud failid alla ja alles seejärel käivitan installeerimise vaikimisi valik, mis on nimetusega Download Now, tähendab seda, et sa alalaadimise käigus juba alustad ka installeerimist. Aga see Download Manager on ka parem olukorras, kus sa soovid tarkvara installeerida mitmesse erinevasse masinasse või lihtsalt ühel hetkel on vaja tarkvara üle installida, et siis sul on need failid juba olemas. Alternatiivina, kui sa juba eelnevalt kasutad AutoCAD Civil 3D tarkvara, ehk siis omad litsentsi, siis sa võid sisse logida ka enda Autodeski kontole manage.autodesk.com ja leiad ka siit siis AutoCAD Civil 3D rea, võid klikkida seejärel Downloads peal ja saad valida versiooni, platformi ja keeleversiooni ja seejärel ka siin on sul võimalus More Options alt võtta Download Now Fast, ehk siis kasutades Download Manageri abi. Et emba kumba versiooni sa kasutad, lõpptulemus on sisuliselt sama, sa peaksid enda kõvakettele või siis võrgukettele saama installeerimiseks vajalikud failid, need pakitakse ka automaatselt lahti, kui sa kasutad Download Manageri, mis siis tähendab omakorda seda, et leiad selle kataloogi Civil 3D 2017 ja seejärel selle kataloogi seest omakorda setup.exe faili. Installeerimiseks teedki selle peal topeltlõpsu. Mina installeerin hetkel seda Windows 8.1 masinasse. Peale installeerimise alglaadimist ma näen juba tuttava dialoogi, juhul kui ma olen ka varasemalt, siis AutoCAD põhise tarkvara kasutaja nimelt on mul olemas võimalus liikuda kohe installeerimise juurde, klikkides Install nupul. Aga enne kui ma seda teen, ma räägin põgusalt lahti ka ülejäänud valikud, nimelt mul on ka siin Create Deployment, mis siis tähendab seda, et juhul kui mu eesmärk on installida tarkvara samades seadetes paljudesse erinevatesse masinatesse, siis ma võin teha nii-öelda tõmmise ja see installeerimine läheb kiiremini. Ja lisaks on mul siin ka valik Install Tools and Utilities. Kui ma selle peal klikin, siis ma näen, et siit alt ma leian Object Enabler nimelised pluginad, mis on siis vajalikud olukorras, kus ma Civil 3D jooniseid avan näiteks AutoCADis või ka AutoCAD LTS. Et selleks, et need Civil 3D objektid oleksid ka seal siis nähtavad, on mul vaja Object Enabler pluginat. Võin need hetkel linnukesega valimata jätta, et kas siis installida või mitte. Lisaks on siin ka võrgulitsentsi haldus, Network License Manager ja on ka siis Autodesk CAD Manager Tools. Hetkel neid osasid siin installeerima ei hakka, liigun tagasi Back ja nüüd juba Install nupul. Ehk siis liigun edasi AutoCAD Civil 3D 2017 põhiinstalleerimise valikute juurde. Enne installeerima asumist pean ma siis tutvuma litsentsitingimustega ja nendega ka siis nõustuma I accept ja seejärel juba next. Nüüd ma näen põhivalikuid, mida siis AutoCAD Civil 3D installatsioon sisaldab, mõistagi siis põhivalikuna on AutoCAD Civil 3D 2017 ise, aga lisaks on siin ka Autodesk Recap, mis on siis punktipilvede töötluseks mõeldud tarkvara. Minul on see juba eelnevalt installeeritud, sellepärast ma näen ka siin kirjat installed, et selle tarkvara leiab ka näiteks AutoCAD 2017 installeerimise valikutest. Lisaks Shared Components all on mul varasemalt installitud ka A360 desktop, mis siis võimaldab mul jooniseid ja tarkvara seadeid salvestada enda veebikontole, et see läbi ka disaini infot teistega lihtsamini jagada. Põhivalikud Civil 3D alt teen selle peal klikki ja seejärel ma näen siis sektsioone Subcomponents ja Installation Type. Jällegi Subcomponents sektsioonis sõltuvalt sellest, mis tarkvara ma olen eelnevalt installeerinud, osad asjad võivad olla juba mul olemas ja nad on siis hallitooniga. Mina üldjuhul soovitan need siiski installeerida, kui need veel ei ole installeeritud, neid on võimalik igal hetkel ka maha installida. Ma näen, et hetkel ma siis installeerin ka Autodesk Storm and Sanitary Analysis. See on omaette tarkvara, mis siis mõeldud kanalisatsiooni ja sademevee võrkude analüüsi teostamiseks ka varasemates versioonides olemas olnud. Lisaks on mul ka Autodesk Subassembly Composer, ehk siis mõeldud erinevate koridormudelite tarvis vajalike niimetud ristlõigete koostamiseks. Ja Installation Type mina üldjuhul jään Typical juurde ja jääb valituks ka Express Tools, mis on ka AutoCADi kasutajale tuttav asi ammusest ajast juba. Kui ma klikin Custom peal, siis ma näen, mida
hetkel installeeritakse, võin soovi korral siit ka mõne asja välja jätta, kui ma tõesti tean, et ma seda kasutama ei hakka, aga need on üldjuhul nii väikesed pluginad, et jäävad mul ka hetkel sisse. Select Content sektsioon on üsna õbluke, siin ma siis saan valida Civil 3D osas, kas soovin ka Imperial sisupaketti või mitte, hetkel mitte, võtan Linux eest ära, jääb ainult siis Civil 3D Metric ja ka Desktop Shortcut jääb Yesi peale ning lisaks siis ka üldjuhul soovitan, et ka Civili versioonist oleks AutoCADi ikoon eraldi saadaval. Mul on võimalik neid sisupakette ka lisada, need peaks olema siis eelnevalt alla laetud, Add Contentiga saan valida ka teiste riikide sisupakette, mis on leitavad ka Autodeski veebist. Configurable Folders, mina jään siin vaikimisseadete juurde, aga juhul kui me töötame siis ettevõttes, kus kõik vajavad samasid sätteid ja sisu, et siis tüüpiliselt siin need rajad on ka võrguketta põhised. Seejärel ma klikin uuesti Civil 3D 2017 peal ja saan seejärel ka määrata Installation Pass. Mina jään see kette juurde, ehk siis vaikimise valiku juurde. Endiselt ma näen ka siin all vasakus nurgas installeerimise abiinfot, System Requirements, kindlasti üks asi, millega enne installeerimist tutvuda, ka riistvaranõuded, et veel kord mina hetkel installeerin siis Windows 8.1 peale ja readme on ka üldine lisainfo. Ma näen siin disk space, minul on hetkel vaja siis 3 giga lisaruumi, aga mõistagi see number sõltub sellest, mis mul juba eelnevalt on installitud, näiteks Recap on mul installitud, muidu see number oleks siin ka suurem. Ja seejärel saangi juba klikkida install nupul. Ma näen siis kokkuvõtvalt installeerimist vajab 20 komponenti või siis tarkvara, nii et kui see number siin nulli peale tiksub, siis peaks ka uus versioon tarkvarast olema installitud. Kui installeerimine on edukalt lõpule jõudnud, siis sa näed ka kokkuvõtet, kas kõikide tarkvarade komponentide installiga õnnestus, seda siis täistab roheline linnukene. Nii et hetkel see tõesti nii on, seega ma võin lihtsalt klikkida finish nopu peal. Ja seejärel ma peaks juba desktopi peal nägema ka lähtuvalt siis minu installeerimisvalikutest uusi ikoone, seal hulgas siis ka Civil 3D 2017. Lisaks valisin ka, et saan Civil 3D käivitada ka lihtsa AutoCADina ja ka Autodesk Storm and Sanitary Analysis. Järgnevates videotes me käivitame Civil 3D 2017 esimest korda, tutvume ka põgusalt uute omadustega.